Bayanihan. Yan. Ayan. Ate, ganun mo to. Palahin mo pa ganun. Kasi pag inanod mo dun, babara lalo. Yan, ganun. Yan, ganyan. Sipag ni ate. Yan. Papunta dun yung basura. Yan. Yan. Sige. Yung basura. Yan. Ayan, o, tumuloy-tuloy na yung tubig, o. Bumara na naman doon sa kabila. Yan. Ano? Di ba nakakapagod? Ha? Okay na yan.